Земский доктор программы Сёган берді. Ол күрдік бұрағы ты сірігер үлелерге көгілір сақуыны Госдума 2-тіңча 17-ті сылға толыр ұғатты. Бұл программа ол оғыран биоғынығардері састақ специалисты сірігер рабочей қора типті ақпы үлекке үлелей тақсырғар государствыттан 1 миллион сылқовайдақ көмі үбі олар. Этені тағынан бұл сақуыны дұрубе қырыстабылын модернизациялыр тосқол әме ұған берден мұнна бейектері бірайектер үлелер тұту перинатальны кейінлер үлеға келдері қабыллалар.